Naka-attend tag birthday guys. Oy, butoy birthday boy. Karon guys, atong saksihan ang atong putahe karon. Akong paborito guys, tara. Tara guys. Kana bawal na guys kay medyo borderline atong sugar. Tara guys, oh. Napagoy pinakanindot kay nga suka. Muna ang nakapalami karon sa mga putahe guys kani suka. Atong pasuryaon ang atong birthday girl. Sa may mong kasulti ron. Shy. Guys. Kano dyan? Kalang? Wow.